Konstrusaun fíziku altár iha Tasi Tolu besik remata ona no posibilidade iha loron 30 fulan Agostu ne'e bele ona entrega ba komisaun organizadora. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha área Tasi Tolu, liuliu iha konstrusaun altár ba misa pontifikál vizita Amu Papa Francisco ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e besik finaliza ona. Portantu, altár refere kompleta ho fasilidade sanitária ba Amu Papa, Kardeál, Bispu, inklui ba padre no madre sira. No servisu ne'ebé daudaun sei la'o hela ba konstrusaun altár ne'e maka hanesan preparasaun dalan ba altár, fui alkatraun, fatin ba estátua, inklui mós konstrusaun sintina públiku ba sarani sira ne'ebé sei partisipa iha misa pontifikál ne'e. Entretantu, lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun altár refere iha loron 17 fulan Abríl tinan 2024, husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, nu'udar mós koordenadór jerál interinu altu nivel institusionál vizita Amu Papa Francisco, hamutuk ho Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, akompaña mós husi reprezentante Santa Sé iha Dili, MGR Marco Sprigi. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.